Salut les amis, c'est Baba. Du coup, on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Du coup, j'organise un tournoi aujourd'hui. Du coup, je vais tout vous expliquer. Du coup, il y aura 3 tournois. Là, ce sera les moins forts. Après, il y aura les moyens. Et après, il y aura les très forts. Du coup, les moins forts, ce sera de 20 millions à 30 millions. Les moyens, ce sera de 80 millions à 125 millions. Et les forts, ce sera de 500 millions à 700 millions. Du coup, bonne chance, j'espère que vous allez arriver. Déjà, le premier tournoi, il commence mercredi. Non, pas mercredi, il y a trop de monde. Jeudi. Demain, voilà, demain. Allez, bye. N'hésite pas à t'abonner, liker pour plus de vidéos dans ma chaîne YouTube. Du coup, hier, on a fait 2 abonnés en 1 heure. Je sais pas qu'est-ce qui s'est passé. Du coup, il y a 2 abonnés qui se sont abonnés en même temps. Du coup, partage pour plus de abonnés. Bye.